Capítulo 1. Con el ingenio como única guía, ¿prevalecerá la humanidad? ¿O acaso el hambre hará que recurramos a comer la carne de los muertos, como en esa película del avión? Ah, la de los Alpes. Los Andes. Primer plato, La de filete los al Jericho. futbolistas uruguayos. Una carne contundente y sustanciosa, aunque puede dejar un sabor irritante en el paladar. Un gusto adquirido, según dicen. Joder. Vaya. ¿Qué? Parece que estés enhebrando una aguja con una salchicha. No te pases. Patear la puerta. No, no pateamos la puerta. Esperamos. ¡Ajá! Sí, Esto tuvimos ya está. confianza. Y viola. Tuvimos Su confianza. horquilla. Lo hicimos. Su horquilla, madame. No ha estado mal. Juguetona, juguetona. Me gustan Sí. hábiles con las manos. Juguetona. Bueno, dicen que tengo dedos mágicos. No es cierto. No es cierto, dice. Vale. Ah, o sea, ya lo han hecho. A ver. Si fuera una birra, El toqueteo. Ya han hecho ¿dónde el me toqueteo. escondería? Si fuese una birra, ¿dónde me escondería? En la nevera. Pip, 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 pip. Oye, Bip. ¿qué haces? Gracias, Cure, gracias. Oh. Ah, es mi radar. Para detectar birras. ¿Cómo no me había dado cuenta de lo estúpido que eres? ¿Qué? Pero... ¿es mi radar? ¿Sabes qué? Tú a lo tuyo. Es su radar, hombre. No seas Los así. niños han destrozado este sitio. El señor H adora los accesorios. Una caja fuerte. Está cerrada, creo. No sé qué esperaba. Oh. Oh, sí, señor. Oh. Premio. Mira qué grandes las tengo. Verás. Es como le una haces un enfermerita. agujero, le echas vodka y fiesta. ¿Se le echa el vodka sin más? Sí, es lo más divertido que harás con el agujero. Oh, bueno, lo segundo. Vale, os voy a dejar solos y voy a ver si encuentro algo más por ahí. Bueno. Tenemos mirones en el campamento. Oh, ¿qué es esto? ¡Una careta! Hola, amiguitos. Ah, sí. Le va a asustar. Asustar a Jaco. No Asustarle. puedo desaprovechar A esta asustarle. oportunidad. Vale. ¿Habéis visto a un hombre cagarse encima? Pues lo vais a ver. Vaya. A ver, ¿dónde podría esconderme? Nos escondemos. Vamos a ser traviesos. Andabas en las sombras. Bueno, bueno. Ya te olía yo, Emma. Axel. Ya te olía yo con mi hocico. ¿Hola? Súper desarrollado. Si intentas asustarme no va a funcionar. Va ¿Te gustan los mierda. payasos? Vaya No, me mierda. hacen gracia. ¿Crees que esto tiene gracia? Bueno, sí. Pues sí, hace gracia, sí. ¿Quieres meterte con mis 20 payasos sexys en un coche pequeñito en el que de alguna manera cabemos todos? Yo...
Ay. ¿Qué? Muy lento. Un tubo. ¿Por qué va con los ojos cerrados? La tía. Pista descubierta. Planes de renovación. Patear la puerta. No necesitamos a nadie. ¡Hijo de puta! Y me has dejado mal, chica, me has dejado mal. ¿Qué te has hecho en el pie? Tiene que doler. ¡Cállate! Ya. Bien. Joder, es un maestro, la verdad, ¿eh? Es un maestro. Abre muy bien la puerta. Mina de oro. Pero qué barbaridad. Uy, patatas. Por eso Pizza. estaba bien cerrada. Oh, qué rico. Qué ¿Se hambre, ¿eh? cabreará si nos llevamos su alijo? Qué hambre. ¿Qué? No. Nos ha dejado tirados y eso va contra los derechos humanos. O algo. Sí, claro. Bueno. A La ver verdad qué que sí. tenemos aquí. Aguanta. Que le jodan, que se No ha ido. queremos que se cierre la Se ha puerta. ido un coche y nos ha dejado tirados. Oh. Sí, señor. Perfecto. Ya está. ¡Bum! Echaré un vistazo. Adelante. ¿Qué habrá por ahí? ¿Encontraremos algo? Una carta, a ver si hay una carta. Jacob, Esos ven son a ver los... esto. las mochilas Es que de... no puedo soltar la puerta. Parecen suministros de acampada. Ah, muy bien. Pero ya tenemos tiendas, así que... Estas mochilas son las mochilas de los dos que hemos jugado al principio. El pelirrojo y la otra, la del cuello largo. Vámonos. ¿Habrá sido un oso? Sí, el oso vicioso ha sido. Tú también. No sé qué les pasa con los osos en este juego. Todo el rato con los osos. Oh, Una escopeta. mola. Qué guapo. ¿Qué es? Un arma. Oh, mola. Y un código. El código para la caja fuerte. El código para la caja fuerte. Toma. Vale. Ya está. Vale, tenemos un arma. No dudaré en utilizarla. Antes de nada, ¿hay más por aquí? ¿Hay algo más que pueda hacer? Esto nada. No hay nada más, ¿no? Buah. Nos vamos. Abierta. Oye, pero qué bien. Fuegos artificiales. Oh, anda. ¿Cohetes? Sí, pero no creo que... No, Emma. Cohetes. Coger cohetes. ¿Sabes? Tienes razón. Sí. Cohetes. Sí, joder, sí. Cohetes. Camino elegido, cohetes. Os voy a decir algo más. ¡Oh, tío! ¡Pops de cacahuete! Sí, son putos pops de cacahuete. Ah, qué bien. Cariñosa, vamos a ser cariñosos. Pero, ¿qué son pops? No. ¿Qué? No me lo puedo creer. Vale. Pop, pop, son los pops de cacahuete. Pop, que están de rechupete. Pop. Qué fuerte, es el mejor aperitivo de la historia. ¿Pero qué son? ¿Como palomitas? ¿Qué? No, Usted no. no ha probado los No torrendos se de parecen en Soria. nada. Son algo distinto. Digamos que son... No ha probado los un torrendos de subgénero Soria este de hombre. los aperitivos. Aperitivo, ¿Sabes? dice. No los como desde que era un crío. Son una delicia. Espera, busca la fecha de caducidad. Están muy bien. Caducaron hace 20 años. Oye, no te fíes de la fecha que Buah. pone. ¿Qué? Seguro que te encantan. Bleh. Bah. Bah. No me gusta. A ver. El despacho del señor H. Ajá. El santuario.
Solo es un despacho. Aquí ocurre la magia. Vale, vayamos al grano. Sí, solo necesito un segundín. Vale, va a cargar el móvil. Y ya está. ¿Podcast? ¿Sí? Vale. Uy, amable. Sea amable. ¿Cómo se llama el que escuchas ahora? Extraño pero interesante. ¿Fantasmas y eso? Va de... sí, de lo extraño y oculto. Desentierran un misterio y debaten si es... eso. Interesante. Si es un misterio. Debaten si lo es o no. Mi trompa de elefante. ¿Cómo? Prima. Tu ingenio no tiene Mi límites. trompa de elefante. What the fuck? Bueno, miramos qué tiene el señor H en su antro de pecado. Este sería un golpe en la cabeza al nacer. No sé, no me parece bien hurgar en sus cosas. Vale, a mí sí, porque a ver. ¿Qué sucios secretos tendría el propietario de un campamento de verano repleto de chiquillos? No el señor H, ya sé, buen tipo. Conmigo lo ha sido. Es el más descerebrado de todos. Oye, ¿para qué es el arma? Para disparar. Para Chris, disparar. el señor H me dijo que era para... osos. ¿Osos? ¿Aquí? Sí, sí, me dijo que apenas se acercaban porque tenía el... arma para... Ya. Dispara al aire y les ahuyenta, no la seguramente. toques. Déjala. ¿Y si aparecen osos? Eso Tío, es. esta noche vamos a estar de fiesta en el bosque. ¿Y si nos atacan los osos? Es lo que decía mi madre. Si sales de fiesta tienes que llevar protección. Bueno, creo que ella se refería a los condones. No voy a follarme a un oso. Lo más peligroso que he visto por aquí ha sido una ardilla enfadada. ¿Por Suena dónde muy se ha ido la aterrador. conversación? ¿Por dónde se ha Muy ido? Madre mía. No voy a follar un Aunque, oso. si nos hace falta, sabemos dónde está. Tú decides. Pero bueno, ¿qué es esto? ¿Lo oyes? ¿Es una trampilla? Sí. Y no estaba nada escondida. Una mazmorra sexual. Sabía que tenía que haber una mazmorra sexual. Ya. Seguro que el señor H tiene gustos raros. Bueno, es como un pozo lleno de oscuridad, así que... Pero qué dramático. Baja y echa un vistazo. ¿Tú cabes por ahí? Si la abres tú, bajas tú. Bajamos. Hostias. Mierda. Pues era una lección importante. La he tomado a la ligera, de verdad. No he inspeccionado la parte de ¿Qué arriba. hay ahí? ¡Oh, joder, Ryan! No te lo vas a creer. ¿Qué? No hay nada. Te la he colado por un segundo, ¿eh? No. Puede. Calla. Pecho lobo. Camino actualizado. Ah, hemos dado de sí una barandilla de esas. Un escalón de la escalera. Y la Uf, siguiente qué vez que silla pase una más persona por ahí cómoda. se va a Así de caer. gusto. Será mejor que Seguro, el señor H no seguro. te pille de paseo con ella. Divertido. Ring, ring, ring. Disculpa un momento. Tengo que coger la llamada. Campamento de verano Hackett's Quarry. Lo que no te mata te hace más fuerte. ¿Qué puedo hacer por usted en este maravilloso día? ¿Así imitas al señor H? Ah, sí. Ajá. Sí. Sí, tiene razón. Tiene que ser más amable con Dylan. Y... ¿Cómo? Ah. Laura Kearney y Max Brinley. Ah, sí, son los que nunca aparecieron. Sí, por culpa de estos dos idiotas hemos tenido que trabajar el doble. Son los dos del principio del juego.
que el policía le inyectó algo en el cuello a la otra y no sé, y el otro fue atacado por un hombre lobo, o lo que parece ser un hombre lobo. Kaylee y Caleb Hackett. Chicos raros. Me gustan. ¿Te gustan? Sí, a mí también, pero Estás enfermo. reconoce que son un poco raros. Son más jóvenes que tú. Y son los hijos de tu jefe. Estás enfermo. ¡Hala, mira qué viejo! Dime tu número, que quiero probarlo. ¿Por qué? Ligón. Con la verdad por Ay, delante. Para pedirte una cita, ¿para qué va a ser? Sutil. Aunque creo que si llamo a un móvil con esto, explotará. ¿Hola? ¿Qué? ¿Cómo? ¿Quién es? ¿Hola? Me ha parecido oír a alguien. Debiste pedirle salir. Mierda, qué fallo. La escopeta. La quiero otra vez. Oye, deja el arma tranquila. Claro, jefe. Dylan, ¿pero qué coño, tío? Lo siento. Quería saber qué se siente al sostenerla. Ya te lo he dicho 2 veces. Sí, perdón. ¿La cogemos otra vez? ¿La cogemos de nuevo? ¿Una vez más? ¿No pueden ir más deprisa? Puedo intentar Venga. animarlos. ¡Vamos! ¡Vosotros podéis! No funciona. Habrá que esperar. Qué bueno. Venga, por la tercera, dinamita, por la tercera. Así, mira, pasamos así como si nada, mirando el techo. Tururú, tutú. Turú, tú. Está mirando para otro lado, está mirando para otro lado, está mirando para otro lado. Venga, cógela. Ay, no me deja. No me deja, dinamita. No me deja. Pues ya iba a cogerla, ¿eh? Un armario. Siempre a la moda. Tiene claro lo que le gusta. Y que lo digas. La misma ropa Vaya. repetida, ¿no? Quizá no deba... ¡Oh! ¡Qué discreto! ¡Qué puerta más discreta! Ryan, Hola, pero qué coño. mira esto, el campamento. Monitorizado, todo entero. ¿El señor H nos espía? No, no. Hasta en el váter. O sea, que no es posible. Hasta en el váter, te lo digo solo yo. son los senderos de los bosques aledaños. Que te hemos visto el culo todo ya. Ya, claro. Casi todas las cámaras apuntan hacia afuera, así que no espía a los niños. A menos que salieran al bosque. Parece que son cámaras de rastreo. Quizás No sabía escuches que al por- señor H le iban estas cosas. Joder, puede que escuche ese podcast tuyo. Afición secreta, supongo. Y afición cara. Ya, pero ¿qué más se puede hacer aquí? Sí, supongo que el campamento se vuelve un poco solitario cuando no hay nadie. Sí. Vale, pero ¿por qué esconder esta habitación a través de una puerta en el armario? También. Bueno, Para la no gente es como lo que tú. se dice secreta, ¿verdad? Solo está detrás Vale, de Axel. cosas. Sí, eso la convierte en secreta, Ryan. Es raro, es Ya, muy raro. no te digo que no, pero... Tiene pinta de que aquí puede haber algo gordo. Dylan, Vale. a ti no te incumbe, y si de verdad te mueres por saberlo, pregúntale mañana. Seguro que es una conversación de lo más cómoda. Vale, bien, puede que lo haga. Vale, ¿Se lo preguntará? me voy a marchar de la habitación secreta. No lo Diviértete. sabemos. Acabas de admitir que lo es. Uy, mira, ¿cuánto? 28 y 32% de batería.
Mira, una cama. Ya está. Ya está, venga, nos vamos. Batería llena. Llenísimo. Ir a la fiesta. Ya están. Guay, vámonos. Vamos a la fiesta, venga. Gracias. Menudo lo vendo, cure. Menudo lo vendo ese hecho. Chihuahua Man, me llama. Bosque de los Hackett. Ojalá tuviera la motosierra del señor H. Qué bonito es esto sin niños por aquí. Sí, son muy Ya verás cuando ruidosos. salgan, la que voy a liar, sí. Ya. Están muy atentos en tu clase de pintura. ¿Has ido a mi clase? Sí, de pasada. La cabaña de arte está muy alejada de todo. Es que a veces cojo un atajo por ahí. ¿Por dónde vamos? Elige tú. Claro sombreado o camino pedregoso. Claro sombreado. Vamos por aquí. Pedregoso no. Que me tuerzo el tobillo. Vaya por Dios. ¡Ay, Dios! ¿Estás bien? Lo estaré. No contaba con el IQ del personaje. Venga, te ayudo. Pues... me sé un chiste de artistas. Es malísimo. ¿Ah, sí? Sí. ¿Te lo cuento? Claro. Cuenta. Vale. A ver Ahí qué tal va. el chiste. ¿Por qué el pintor más rápido del mundo no conseguía novia? ¿Por qué no? Porque acababa el primer toque. Uf, qué malo. Muy malo, te lo dije. Me lo Muy contó malo. Jacob. Muy malo, muy malo. ¿Tiene O sea- que ver con los golfistas? Lo digo por lo del toque. Sí, bueno, no lo sé. Jacob se lo escucharía a sus campistas. Eso tiene más sentido. Pero bueno, qué mente más sucia. ¡Uy! Es solo un pájaro. Solo un pájaro. Oh, lo siento mucho. Es que llevo un tiempo con los nervios a flor de piel. ¿Por qué? ¿Por qué estás con los nervios ¿Por? a flor de piel? No será nada, pero desde que se fueron los campistas, siento que por ahí fuera hay algo que nos está... No sé. Caja Se de ve los en guardabosques. Oh, Como una caja de suministros o algo así para cuando Ah. están por el bosque. ¿Habrá una carta? ¿desnudos? Oh. Eso parece. Dibújame. Y ahora me hace un monigote. Me hace un círculo con dos palos. Solo quiero hacer un apunte de esto. Ya, perdón. Mala idea. Termino enseguida. Tranquila. ¿Lo has oído? ¿Mm? Ahí hay algo. Un cerdo. Suena un cerdo. Suena a cerdo. Míralo. ¡Qué pequeño! Por favor, pero qué mono es. Es un pumba vietnamita. Oh, espera. Un pumba vietnamita. Espera. Grande. Salvar a Abby. ¿De qué? ¡Ahí va! Un cerdo, un cerdo. Estás en peligro. Una criatura desconocida quiere darte caza. No respires. Tienes que dejar de respirar. Haz que la bestia piense que no eres más que un cadáver. No tiene gracia cazar aquello que ya está muerto.
Verás que las imágenes o el sonido cambian cuando la amenaza se acerca. Cuando pase el peligro, corre. Elige el momento y corre por tu vida. Ten cuidado. Si respiras o corres en mal momento, te convertirás en una presa para la criatura. Y eso tiene consecuencias. Hostias. Hostias. Y si no suelto nunca, ¿qué pasa? Me ahogo y me muero. Oh. Vale, bien, bien. Bueno, Así como mío. joder. ¿Por qué poco? Esa cosa casi me destroza. Perdona, perdona. Ay, pobre puerco. Le podrá contar la anécdota a su marido, ¿Cómo sabes que era la madre? porque la he visto bien. Venía derechita hacia mí. Oh, te has echado una pequeña novia. No era tan pequeña. Gina, no te pongas celosa, que era una jabalí. Era una cerda. Era solo una cerdita. Venga, nos vamos. Ya he dibujado el bosque. Habría que volver. Vale, aquí está la de Disney con un palo y un móvil. Recupero por fin el móvil y no me sirve de nada. Bueno, pues para hacer fotos al menos. Tiene ojos por todas partes. Nos está vigilando. Ya, tío, solo son cámaras de rastreo para vigilancia forestal y cosas de esas. Ah, ¿No te parece raro? tiene que vigilar el perímetro, proteger a los críos. Serán para controlar a la fauna. Chicos, no tenéis imaginación. Bueno, ¿qué tal por aquí? ¿Todo listo? He visto una luz en la casa del árbol. Me ha dado mal rollo. Sí, pues Sería está tu movida. novia, Ryan. La bruja de Hackett's Está movida. Quarry. Oh, te dije que no repitieras lo de bruja de Hackett Quarry. ¿Qué pasa porque diga bruja de Hackett's Quarry? ¿Qué ya? Acabo de darme cuenta de que quizá no volvamos a vernos. Y acabas de darte cuenta. Por crear ambiente. ¿Qué ambiente? Ambiente, rollo, ya sabes. Hablando de crear ambiente, yo tengo trabajo. Porque las playlists no se hacen solas. Bueno, sí, pero... Anda, Ryan, dame el palo. ¿Cómo? ¿Qué has dicho? Sé lo que he dicho. Abby, Nick, justo a tiempo. Dame el palo, ¿qué palo? ¡Palote! Oh, ya hemos hecho esa broma. Es sobre todo Jessica. Oh, lo que nos hace falta. Aquí hay una pila de troncos. Sí. Teníamos que coger más, pero había un jabalí o puerco, pero Nick estuvo muy valiente y nos salvó. El brujabalí. No me digas, ¿no sería el brujabalí de Hackett's Quarry? ¿Qué? ¿No odiabas esa frase? A veces hay que hacer sacrificios. Pero qué valiente. Oh, te
encogería y te metería en mi bolsillo para poder mirarte cuando necesite ánimos. ¡Hola! Entrega especial. Oye, Se viene, ¿de se dónde viene. ha salido el arma? Oye, tía, relájate, no es de verdad. Bueno, sí es de verdad, pero es para los osos. Estaba en el almacén. Ah, bien, vale, pasamos del arma. Gracias. Las armas no son una broma. No puede ser. Sí, puede ser. Pop, pop, son los pops de cacahuete. Pop que están de rechupete. Pop. Creía que ya no los vendían en ningún lado. ¿Vas a dispararme? ¿Qué? No, idiota. La quiero porque vamos a jugárnoslos. No, tío. Ni de coña, no. Oye, ni de coña os dejo solos con una escopeta. Venga, el Se la campo queda de tiro ella. está aquí al lado. Será divertido, piénsalo. Se la Tú queda y ella. yo. Competición de tiro. El ganador se lleva todos los pops. Toditos. Tío. Veo que no los quieres tanto, ¿eh? Vale, vamos. Venga. Sí, chaval. Sí. Todos a por los pops. Jacob, dame el arma ya. No tocaréis un arma si os portáis como gilipollas. Vale, pero sé tú la jueza. Necesitamos a un tercero. Oye, intentemos montar una fiesta, Ella Jacob. llevará- Pero la fiesta no se irá. Seguirá aquí cuando volvamos. Ella llevará el arma, Venga. seguro. Sí, se la vaya a quedar Porfa. ella. En fin, Sí. parece que vamos a tener un duelo. Podemos usar un claro como campo de tiro, pero como alguno de los dos haga el capullo, se acabó el tema. Seremos buenos. Ay, Dios. ¿Qué tal el paseíto con Abby por el bosque? Optimista. La verdad, ha estado bien. ¡Ah! ¡Pero qué bien! Bueno, ¿qué pasó? Hemos tonteado. Es muy lista. ¿Sí? Sí. ¿Y hubo algo más? No seas Han bruto. No, tonteado. relájate, ¿vale? Todos nos ponemos nerviosos, solo digo Con que el hagas algo jabalí. antes de que aparezca un hombre de verdad. Has tonteado con el jabalí, porque, macho, eres más parado que un avión Y de mármol. hablando de eso, deja que te muestre cómo dispara un hombre de verdad. No me digáis que todavía estáis en plan gallito. No, está mal de la cabeza. Venga, dame el arma. No, te la daré cuando yo quiera. Chavales, lo vamos a hacer así. Tiraréis primero al de la izquierda. Primero Nick y luego Jacob. No pongáis el dedo en el gatillo hasta que disparéis. ¿Vale? Sí, sí. Bien. Ojo con la dispersión y con el retroceso. Es una escopeta, no tiene precisión. La linterna señala dónde apuntáis, claro. Vale. Está jodido, ¿eh? Muy bien, Nick. Un punto. Oh, no he roto, pero Estamos le he dado. demasiado lejos para reventarlas. Si nos acercamos, nos las podremos cargar. Ahí está. ¡Buen disparo! Grande. Suerte. Qué bueno soy. Ahí está. Punto para Nick. Es en la cabeza de un hombre lobo. Muy bien, Eso es lo que le va a Nick. pasar. Genial. A ver, ¿qué tal? Por cierto, a lo mejor quieres taparte los ojos. No quiero que te pongas aún más nerviosito. Vale, cállate y dispara, Jacob. Creía que eras un tirador experto super pro. Sí, claro, con un rifle, tío, ten no con un cuidado. puto Tío. cañón. Así es como te comes un tiro. Oh, No pasa nada, seguro que habría fallado. descalificado Pues sí, por hacer el pues imbécil. sí. ¡No! Habría fallado seguro. ¿Qué tal, Jakey? Eso es. Son los pops de Vale, cacahuete. lo pillo. A restregar la pillo. victoria. A restregar la victoria por el hocico del tío este. El Jacob. El hocico de Jacob. Van, no había acabado. ¿Pero qué?
Pop, pop, pops de cacahuete. Se lo queda ella. Pero si ella no estaba concursando. Ahora sí. Ahora se los quiere comer ella. Vaya por Dios. Vale. Una idea. Juguemos. Venga, chicos, puede Se que los no nos irá a veamos comer. nunca más. Hay que crear recuerdos. Pues no lo sé. ¿Qué has Yo pensado? yo me lo comería. ¿Qué os parece el mejor juego de secretos y mentiras, verdad o reto? Pero al estilo Dylan. Vale, estas son las reglas. Alguien pregunta verdad o reto. Se elige y se hace. Sin excusas ni peros. Un verdad o reto normal. Sí. ¿Podemos hacer que la gente se bese? Si se elige reto, sí. Y si todos consienten, claro. Perfecto. ¿Verdad o reto? Verdad. Te has librado, ¿eh? Vale, allá va. ¿Te has acostado con alguien? Oh, yo... Contrólate, no te pases. Interrumpir. Le doy a interrumpir. Espera. No he acabado aún. Eso es mentira, socochina. ¿Te has acostado con alguien en el campamento? No. No. Lo siento. Vale, Abby, te toca. Bien, vale. Vaya, qué difícil. Venga, elige a alguien. Vale, vale. No lo sé. Ah, din, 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 rey. Me toca. Ryan, ¿verdad o reto? ¿Verdad o reto? Reto. Reto. A ver qué tienes. Vale, Ryan. Tu reto viene con elección. ¿Puede hacerlo? Puedo hacer lo que quiera. Y te reto a que beses a Caitlyn o a Dylan. Hola. Dylan, Dylan. ¿No se puede a los dos? Lo siento, yo no he hecho las reglas. Si las acabas de poner, pero vale. Vamos allá. A Dylan, porque tienen un rollito. Tienen un Dylan. rollito los dos. Vamos. Tienen un rollito los dos. Vamos a empujar más hacia el amor, ¿sabes? ¡Ole! Me encanta complacer. Se ha dejado 3 empastes en la boca del otro. Joder, macho. Mírale qué feliz, qué sonrisita tiene. Vamos Qué a ver sonrisita a quién tiene. elijo. Madre A mía. Jacob y a mí aún no nos ha tocado. Alguien se va muy feliz Cierto. del directo de hoy. Catherine, Kaylin, ¿qué dices? ¿Verdad o reto? Verdad. Sí, verdad. Veamos. travieso. Hemos Así venido- que Jacob y tú os hemos venido a hacer conocéis travesuras. Desde hace mucho, ¿no? Desde que erais críos. Por desgracia. Pregunta aburrida, pierdes el turno. Entonces vosotros... ¿habéis hecho cosas juntos? En primero convencí a Jacob para practicar el beso con lengua. Pero la cosa no fue a más porque es un horror besando. Como besar a mi hermano. Buah. Pero te quiero. En fin, me toca. Qué mala. Toma. Enma, Reto. Enma, tienes que besar a... Jacob Ja, o a... ¿Qué cara ha puesto? Nick. Vale. Bueno, Perdona, Nick. Es evidente que no tienes nada que hacer. Yo No sé si es controlo buena más. idea. Va a besar a Nick. elijo a Nick. ¡Oh! ¡Oh! ¡Qué perra! ¿En serio?
Mira, mira, mira. Y... Buah, madre Gente. mía. Están destrozando el corazón a 2 personas, A 2. Y se Gente. supone que era amiga. Y encima se estaban liando, Le habías Gracias, soltado el Nick. sostén, ya. Le había desenganchado el sostén. Es bueno. Bueno, forasteros, me ha encantado el directo de hoy. Muchísimas gracias, Vinyl Mode, por contar conmigo una vez más en este tren. Y nada, forasteros, nos ha faltado un poquito más de aventura de licántropos, pero no pasa nada. En los próximos directos vamos a seguir jugándolo. Y el día 31, especial en mi canal, habrá concurso, reaccionaremos a cosas de terror y jugaremos a juegos indie de terror. Forasteros, a cuidarse, porque la noche es oscura y alberga horrores. Y ahora sí que sí. Hasta más ver, mis queridos forasteros. ¡Ah!